wong iku. Target kita kali ini ikan gabus, guys. Tapi medannya sangat sulit. Panas. Ini suasana masih Ramadan, puasa Ramadan. Kantur angkoros. Haus-haus gimana gitu. Gawe rupeka hingga tuku sejaman. Sambil nunggu ikan gabusnya makan, kita lihat obat hatinya, guys. Itu obat hati, guys. Wow. Pepaya. Bakso. Ini apa lagi nih? Lontong. Ini orang edan. Wih, ada monster enceng gondok. Manunggaling kawula Gusti.